Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат, абон нӕ программӕйы. Кадджын цӕрӕджы ном ныр хӕсдзысты Цӕгат Ирыстоны дӕр. Ахӕм закъоны проект сфидар кодтой парламенты радон ӕмбырды. Ӕрдзырдтой республикон бюджеты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл. Фидӕны дӕсныйад равзарынӕн ныр фӕзынд фылдӕр фадӕттӕ. Цӕгат Ирыстоны хӕххон металлургон институт бафыста ӕмгуыстады бадзырд Узбекистаны паддзахадон ахуыргӕнӕндонимӕ. Цавӕр дӕсныйӕдтӕм фылдӕр здахынц ӕргом, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Уотемӕй дӕр еумӕ гъӕнӕджийнӕдтӕмӕ ес. Ма ма сечи змӕлд ку рцӕуа, ес устур техникӕ косун ку байдайа, гье уӕдта бунтондӕр ӕвӕджи нӕ фатерити гъуддаг. Къостайы номыл уынджы цы хӕдзар ис, уый цӕрджытӕ хъаст кӕнынц. Дуармӕ, дам, нӕ къах кӕм ӕрӕвӕрӕм, уый нӕй. Сывӕллӕттӕ хъазынӕн, хӕдтулгӕтӕ ӕрлӕууынӕн бынат дӕр нӕ вӕййы. Цавӕр дзуапп ис ацы фарстайӕн, базондзыстут ӕй. Уӕрӕсейы цы закъонхӕлдтытӕ ӕмӕ фыдракӕндтӕ ӕрцӕуы, уыдонӕн сӕ фылдӕр нӕ раргом кӕнынц. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин мидхъуыддӕгты министрады ӕмбырды. Архайдта дзы Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков дӕр. Президент куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй профилон министрады размӕ бирӕ хӕстӕ ӕвӕрд ис. Фыццаджыдӕр хъуамӕ фыдракӕндты раргом кӕныны нымӕц фӕфылдӕр кӕной. Уыцы фарстамӕ бӕрнон кусджытӕ уӕлдай ӕргом хъуамӕ аздахой. Владимир Путин ма куыд бафиппайдта, афтӕмӕй фӕстаг ӕзты ацы фарстайыл дзуры ӕппынӕдзух алы мидхъуыддӕгты министрады ӕмбырды дӕр, фӕлӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм уӕддӕр нӕ ивы. Александр Невскийы номыл орденӕй схорзӕхджын кодтой нӕ республикӕйы раздӕры президент Дзасохты Алыксандры. Уый тыххӕй уынаффӕ бафыста Владимир Путин. Ныртӕккӕ Дзасохты Алыксандр у ЮНЕСКО-йы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы къамисы сӕрдары хӕдивӕг. Ахӕм кад ын скодтой нӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгтӕм стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста ӕмӕ бирӕ сты зӕрдӕргъӕвдӕй паддзахадон куыст кӕй кодта, уый тыххӕй. Хӕстӕг Хурыскӕсӕны бӕстӕты бынӕттон хойрӕгтӕ ӕмӕ товартӕ цӕмӕй уӕй кӕной, уый тыххӕй хъӕппӕрис бахастой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрадмӕ. Уыдис дзы сӕрмагонд ӕмбырд, разамынд ын лӕвӕрдта йӕ разамонӕг Сергей Чеботарев. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕртты хсӕн уыд хицауады сӕрдары хӕдивӕг Дзанайты Барис ӕмӕ экономикон райрӕзты министр Томайты Хъазыбег. Куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй 2014 азӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Кувейты хсӕн базарадон ӕмгуыстад зынгӕ фӕхуыздӕр. Уый руаджы 2017 азмӕ бакуыстой 700 милуан долларӕй фылдӕр. Дзанайты Барис куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахӕм ахадгӕ ӕмгуыстад фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ ахсджиаг хабар у. Цӕгат Ирыстон дӕр уыцы къабазы цӕттӕ у бацархайынмӕ. Нӕ республикӕйы экономикон рӕзты министр Томайты Хъазыбеджы фӕнды, цӕмӕй Цӕгат Кавказы цы хойрӕгтӕ уадзынц, уыдон фылдӕр фӕсарӕнтӕм хӕццӕ кӕной. Уӕрӕсе арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы, стӕй цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой нӕ республикӕимӕ баст фарстатыл. Ӕмбырд уыд Мӕскуыйы. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Дзанайты Барис, цӕрӕнуӕтты коммуналон артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майрӕн ӕмӕ федералон профилон уагдӕтты разамонджытӕ. Ӕркастысты бирӕ фарстатӕм. Сӕ ахсджиагдӕртӕй иу, горӕты ӕнцонвадат цардыуаг саразыны проект ӕмӕ коммуналон хӕдзарады объектты рацарӕзт. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, дондзӕуӕн системӕ. Уыимӕ ма уӕлдай ӕргом аздӕхтой адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны фарстатӕм. Тамайты Майрӕны ныхӕстӕм гӕсгӕ, афӕдзы фыццаг хай снысан кӕндзысты ног республикон программӕ. Уырдӕм бахаудзысты, специалисттӕ кӕлӕддзагыл кӕй банымайой, ахӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай ма бындурон цалцӕг, стӕй ног хӕдзӕрттӕм ивдзысты ног фӕткмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ куыд, уый нырма бӕрӕг нӕу. Ныхас ма кодтой хъармгӕнӕн хӕдзарады сног кӕныны тыххӕй. Ацы хъуыддаджы ӕппӕты ахсджиагдӕр у программӕйы бацархайын. Уымӕн ис йӕхи домӕнтӕ. 60% фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты федералон бюджетӕй, 40% та регионалонӕй. Цӕгат Ирыстоны кадджын цӕрӕджы ном раттыны тыххӕй закъоны проект сфидар кодтой дыккаг ӕркасты республикӕйы парламенты радон ӕмбырды. Уыцы хъӕппӕрис депутатты размӕ бахаста Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг. Закъонмӕ гӕсгӕ республикӕйы кадджын цӕрӕджы ном кӕмӕн радтой, уымӕн фадат уыдзӕн ӕрвылмӕй йӕ пенсимӕ уӕлӕмхасӕн 5000 сомы исынӕн. Иу хатт та йын бафиддзысты 5000 сомы. Ӕмбырды ма ныхас кодтой республикон бюджеты дефицит сыхгӕнынӕн федералон бюджетӕй кредит райсыны фӕдыл уӕлӕмхасӕн бадзырдтӕ бафыссыны тыххӕй. 2017 азы республикӕйы бюджетон кредиттӕ сарӕзтой реструктуризаци, ома федералон бюджетӕй республикӕ цы хӕс дары, уый фидыны ӕмгъуыд ахастой 2018-ӕй 2024 азтӕм. Ӕдӕппӕтӕй уыцы азтыл цы хӕс адих кодтой, уыйбӕрц ацы аз фыццӕгӕм январы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ у 7 миллиард сомӕй фылдӕр. Парламенты профилон комитеты уӕнгтӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй республикӕ кредитмӕ гӕсгӕ фиды куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕсивӕдон парламенты скондмӕ дӕр бахастой ивддзинӕдтӕ. Ӕхсӕнадон организацийы 12 уӕнджы суӕгъд кодтой сӕ бынӕттӕ. Уӕлдай цӕстдард парламенты депутаттӕ аздӕхтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фарстатӕм. Ӕрдзырдтой ацы къабазы лыггӕнинаг фарстатыл. Се хсӕн ӕппӕты ахсджиагдӕрыл депутаттӕ нымайынц кадрон политикӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ саразын. Мы вопросы здравоохранения слушали, вы знаете, на протяжении прошлого созыва и в течение вот, буквально ближайшего времени, этого года, следующего, будем обязательно слушать. И те проблемы, недостатки, которые существуют, они существуют. О них надо говорить, и ими надо заниматься, решать. И решать должны те, кто призван. Это Министерство здравоохранения, для этого оно существует. Да, мы будем все подключаться, мы будем говорить, мы будем об этом напоминать. Спасибо всем тем депутатам, которые выступали и, наверное, правильно выступали, говорили совершенно правильные вещи, акценты правильно расставляли. Благодарю их за это. И все, что сказано, еще раз повторяю, мы будем заниматься вопросами здравоохранения, как законодатели. Завод «Электроцинчы» кусджытӕ сӕ бынӕттӕй кӕй сисдзысты, уый тыххӕй хъусынгӕнинаг барвыстой нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитетмӕ. Фӕллой кӕныны бадзырдтӕ 31 майы фӕстӕмӕ дарддӕр нал бафысдзысты. Куыстуаты генералон директор Игорь Хадыкайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ивддзинӕдтӕ конд сты фӕллойадон кодексы домӕнтӕм гӕсгӕ. Цы уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ ма сын ӕмбӕлы, уыдон иууылдӕр фыст ӕрцӕудзысты. Уыимӕ ма цалынмӕ консерваци скӕнынмӕ нӕ рахызтысты, уӕдмӕ фӕткмӕ гӕсгӕ бынатӕй ласынц кусӕн ӕрмӕджытӕ, сыгъдӕг кӕнынц клинкер. Кӕд ӕмӕ завод «Электроцинк» сыхгӕдтой, уӕддӕр Цӕгат Ирыстоны дарддӕр дӕр цӕттӕ кӕнынц металлургийы къабазы специалистты. Абон Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты бафыстой бадзырд Узбекистаны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонимӕ. Йе руаджы студенттӕн фӕзындзӕн ног гӕнӕнтӕ. Кӕм кусдзысты ныр та ног специалисттӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. 1931 азы Адӕмон хӕдзарады уӕлдӕр совет сарӕзта хӕххон металлургон институт. Уӕд дзы уыд ӕрмӕст дыууӕ факультеты – металлургон ӕмӕ хӕххон ӕрзӕты. Ног уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны размӕ сӕвӕрдтой сӕрмагонд хӕс – Садоны, зды ӕмӕ цинкы комбинатмӕ специалистты цӕттӕ кӕнын. Уыцы хӕс ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кодтой. Институты рауагъдонты цин кӕнгӕ истой ӕндӕр куыстуӕттӕм дӕр. Мах алкӕддӕр цӕттӕ кодтам специалистты ӕгас бӕстӕйӕн дӕр. Советон Цӕдисы раздӕр, ныр та Уӕрӕсейы металлургон куыстуӕтты сты нӕ рауагъдонтӕ. Кӕд, зӕгъын, мӕскуыйӕгтӕ нӕ уарзынц искуыдӕм дардмӕ цӕуын ӕмӕ уым кусын, уӕд мах фӕсивӕд та ууыл разы сты. Стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафты сӕ къухы. Бирӕтӕ дзы разамонджытӕ дӕр свӕййынц, фӕлӕ хъыгагӕн, нӕ республикӕйы нӕ. Андроник Микаэлян у Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ӕртыккӕгӕм курсы студент. Ахуыр кӕны геологыл. Ӕвдӕм къласӕй фӕстӕмӕ йӕ фӕндыд ацы къабазы кусын. Фӕлӕ ныридӕгӕн дӕр мӕт кӕны куыст ссарыны фарстайыл. Фӕнды мӕ бӕргӕ куыст нӕхи республикӕйы ссарын, фӕлӕ нӕ рауайдзӕн. Ацы дӕсныйад кӕмӕ ис, уыцы специалисттӕн нӕм куыст нӕй. Куы нӕ ссарон куыст, уӕд ма цӕуын бахъӕудзӕн. Хуызджын металлургийы къабазы Цӕгат Ирыстоны куыстой ӕртӕ куыстуаты: Садоны комбинат, заводтӕ «Победит» ӕмӕ «Электроцинк». Уыдонӕй ма кусы иу, «Победит». Ацы заводы студенттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сфӕлхатт кӕнынц практикӕйы. Фӕлӕ ацы куыстуаты дӕр бирӕ кусджытӕ нӕ хъӕуы. Уӕдӕ кӕдӕм цӕугӕ у кусынмӕ студенттӕн, зӕгъгӕ, бафарстам хӕххон-металлургон институты ректоры. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ахӕм куыстуӕттӕ фаг нӕй, фӕлӕ студенттӕн сӕ бон у иннӕ регионты куыст ссарын. Уӕрӕсейы бирӕ куыстуӕттӕ исынц Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты рауагъдонты. Ахуыргӕнӕндоны разамынд ма бафыста сӕрмагонд бадзырд фӕсарӕйнаг куыстуатимӕ дӕр. Уый у хӕххон-металлургон комбинаттӕй ӕппӕты стырдӕртӕй иу, схонӕн ӕй ис кластер. Уымӕн ӕмӕ уыцы куыстуаты алыварс Узбекистаны хъавынц горӕт саразын. Нӕ студенттӕн кусыны фадат уыдзӕн Тебинбулакаг хӕххон-металлургон комбинаты. Ацы хъуыддаг сырӕзт Уӕрӕсе ӕмӕ Узбекистан ӕмгуыстады бадзырд кӕй бафыстой, уый руаджы. Равзӕрстой дыууӕ къабазы ахуырад ӕмӕ специалистты бацӕттӕ кӕнын промышленнон куыстуӕтты кусынмӕ. Проект у тынг ахадгӕ. 104 студенты Узбекистанӕй ахуыр кӕндзысты Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты. Уый фӕстӕ комбинаты кусынмӕ ацӕудзысты. Юрий Дмитракы ныхӕстӕм гӕсгӕ специалисттӕ бахъуыд фылдӕр, сӕ бон бацӕттӕ кӕнын цас бацис, уымӕй. Хъӕуы дзы 5000 адӕймаджы. Уый у дунейы ӕппӕты стырдӕр хӕххон-металлургон кластер. Хъӕуы сӕ дыууын дӕсныйады специалисттӕ. Мах ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм хӕххон хъуыддаг ӕмӕ металлургийы ӕппӕт дӕсныйӕдты специалистты дӕр. Узбекаг студенттӕ ахуыр кӕнын райдайдзысты ног ахуыры азӕй. Рауагъдонтӕм та куыстуӕтты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ныртӕккӕ дӕр. Биджелты Бертӕ, Плиты Хетӕг, Александр Левченко, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Профессор Комайты Римӕйы номыл наукон кӕстытӕ абон сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Йӕ архайджытӕ Комайты Римӕйы ӕмкусджытӕ, йӕ ахуырдзаутӕ, хӕстӕджытӕ ӕмӕ университеты студенттӕ. Мадзалы райдиан ӕрымысыдысты зындгонд педагогы кадджын ном, радзырдтой ахуырадмӕ, стӕй нӕ республикӕйы культурӕмӕ дӕр стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Разныхасы фӕстӕ ӕмбырды архайджытӕ бакастысты сӕ докладтӕ. Сӕ фылдӕр уыдысты журналистикӕйы ӕвзаджы темӕйыл. Программӕмӕ гӕсгӕ сарӕзтой наукон куыстыты конкурс студентты хсӕн. Хатдзӕгтӕ йын куы скӕной, уӕд хуыздӕр куыстытӕ ныммыхуыр кӕндзысты альманахы. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Комайты Риммӕ уыди Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты кадджын кусӕг. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат. Бирӕ сты лӕууыди ЦИПУ-йы ирон филологиимӕ журналистикӕйы факультеты сӕргъы. Уый фӕстӕ та уыдис журналистикӕйы факультеты кафедрӕйы разамонӕг. Кӕмӕдӕр йӕ къухы бафтыд ӕмӕ ахуыр кодта Риммӕ Заурбековнӕмӕ. Фӕлӕ бирӕтӕ чи бады, уыдоны зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Ӕмӕ абон мӕнӕ цы рӕсугъд ныхӕстӕ загътой Риммӕ Заурбековнӕйы тыххӕй, куыд ахуыргӕнӕг, куыд адӕймаг, уыдон сӕ зӕрды бадардзысты. Цы хорз арфӕтӕ загътой Риммӕ Заурбековнӕйӕн ӕмӕ йын йӕ рухс ном куы хъуыды кодтой, уӕддӕр сӕ зӕрдӕйы лӕууыди цыдӕр рог ныхас, цыдӕр хъӕлдзӕг ныхас. Цӕгатирыстойнаг дохтыртӕ 35-аздзыд нӕлгоймагӕн йӕ къух бахъахъхъӕдтой. Фыдбылызыл куыстуаты ӕрцыд. Республикон рынчындонмӕ ӕрыгон лӕппуйы тугкалгӕ бахӕццӕ кодтой йӕ къух дзӕкъулӕвӕрд, афтӕмӕй. Операци 9 сахаты цыдис. Рынчын аирвӕзт. Ныртӕккӕ нӕлгоймагӕн йӕ цардӕн тӕссаг нал у. Уыцы боны тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕгӕн. Алексей Алексеенко йӕ галиу къух кусын кӕны. Йӕ арм нырма Елизаровы аппараты ӕвӕрд у, фӕлӕ йӕ ӕнгуылдзтӕ змӕлынц. Ныртӕккӕ йӕ бон радзурын у, дыууӕ къуырийы размӕ цы фыдбылызы бахауд, уый тыххӕй. Пилил брус, мне затянул. Хъӕдырмӕгимӕ архайдтон, мӕ хӕдоны дыс мын хырх ацахста, ӕмӕ кӕсын, мӕ арм мӕ уӕлӕ нал ис. Цыдӕр гыццыл бӕттӕн ссардтон, мӕ къух уымӕй сбастон. Мӕ фарсмӕ цы хуыйӕг уыди, уымӕ фӕдзырдтон. Уый бадзырдта тагъд ӕххуысы къаретмӕ, мӕ къух мын дзӕкъулы нывӕрдта. Цӕмӕй рынчынӕн хирургтӕ йӕ къух аирвӕзын кӕной, уый тыххӕй сӕ бахъуыд зын операци скӕнын. Цыди 9 сахаты. Алы минут дӕр ахсджиаг уыд. Уыцы иу рӕстӕг рынчынимӕ архайдтой цыппар хирургы. Операци уыди тынг зын, йӕ дӕргъвӕтин уыди 9 сахаты. Фыццаджыдӕр сосудистый хирургтӕ баиу кодтой тугдадзинтӕ, цӕмӕй къухы туг ацӕуа ӕмӕ къух ма амӕла, уый тыххӕн. Уый фӕстӕ дзы дарддӕр ис бирӕ хабӕрттӕ, нуӕрттӕ иу кӕнын хъӕуы, стджытӕ иу кӕнын хъӕуы, цӕмӕй къух дарддӕр пайда кӕнӕн дзуа уыцы къухӕй. Уавӕрмӕ кӕсдзыстӕм, куыд уыдзӕнис, уымӕ гӕсгӕ функциональном отношении кӕй хонынц, къух куысты мидӕг куыд уыдзӕни, гӕнӕн ис ма йын бахъӕуа исты корригирующие операци. Ахӕм операцитӕ нӕ республикӕйы раздӕр дӕр кодтой, фӕлӕ ай уӕлдай ахсджиаг у. Дохтыртӕ тынг зын уавӕры архайдтой, сӕ кусӕнгӕрзтӕ базӕронд сты ӕмӕ пайда кӕнынмӕ нӕ бӕззыдысты. С техническими сложностями. Хъыгагӕн, нӕ авналӕнтӕ афтӕ уӕрӕх нӕ уыдысты. Ахӕм микрохирургон операцийӕн хъуыди сӕрмагонд микроскоп. Уӕдӕ нӕм нырыккон кусӕнгӕрзтӕ дӕр нӕй, фӕлӕ рынчын Хуыцауы фӕрцы у сӕрӕгас ӕмӕ дзӕбӕх. Дарддӕр йӕ хъӕудзӕн бирӕ рӕстӕг йӕ къухыл кусын. Фӕлӕ дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ куыстӕй разыйӕ баззадысты. Ӕрыгон лӕппуйӕн баххуыс кодтой. Рынчыны фидӕны нырма бахъӕудзӕн дохтырты ӕххуыс. Хъӕудзӕн ӕй ноджыдӕр иу операци скӕнын, фӕлӕ уый та ӕндӕр ран. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы физиотерапевтон рынчындоны уый размӕ цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, уый аххосӕгтӕ ныр рабӕрӕг сты. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй зынг схӕцыд медицинон хойы агъуысты. Специалисттӕ рабӕрӕг кодтой, йӕ аххос электрон тыхы телтӕ кӕй уыдысты. Цӕхӕртӕ, дам, ӕрмӕджытӕм бахаудысты ӕмӕ афтӕмӕй арт ссыгъд. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Дзӕуджыхъӕуы физиотерапевтон рынчындоны зынгсирвӕзт ӕрцыд дыууӕ боны размӕ. Басыгъдысты гобӕттӕ ӕмӕ хуыссӕны цъӕрттӕ. Хъыгдард дзы ничи баййӕфта. Къостайы номыл проспекты 79-ӕм хӕдзары цӕрджытӕн сӕ фарстатӕ нӕма аиуварс кодтой. Ам фатертӕм адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты 10 азӕй фылдӕр. Ныр сӕ райстой, фӕлӕ та ног къуылымпыдзинӕдтӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕ, хӕдзары кӕрт у чысыл. Адӕм хъаст кӕнынц, сӕ бон дзы рӕстмӕ базмӕлын дӕр нӕу. Уымӕй уӕлдай ма дзы ӕрӕджы арӕзтадон куыстытӕм бавнӕлдтой. Бынӕттон цӕрджытӕн сӕ зӕрды сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз саразын кӕм уыд, уым ныр цы фӕзындзӕн? Хъуыддагмӕ ӕркаст не сфӕлдыстадон къорд. Ацы хӕдзары кӕрты фезмӕлӕн нӕй. Экспертты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕппӕт хъӕугӕ домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Цы мбӕлы, уымӕй у 14 хатты къаддӕр. Хӕдтулгӕтӕн дзы ӕрлӕууӕн бынат дӕр нӕй. Уӕдӕ дзы сывӕллӕттӕ сӕхи кӕм аирхӕфсой, ахӕм ран дӕр зын ссарӕн у. Цӕмӕй ахъазой, уый тыххӕй сӕ соса фӕндаджы сӕрты фӕхъӕуы ахизын. Мӕнӕ нӕ фарсмӕ чидӕр кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕ адӕм райуварс кодта паддзахадӕ, нӕуӕг фатеритӕ син равардта ӕма хечи бунати чи зӕнхӕ суӕгъдӕуа, уоми нӕ кӕстӕр сувӕллӕнттӕн ести гъазӕн фӕндон бунӕттӕ син куд скӕниуонцӕ, кӕми архайуонцӕ, сӕ рӕстӕг кӕми ефхӕссонцӕ, уӕхӕн бунати конд куд ӕрцӕуидӕ, уотӕ нӕ хъӕбӕр фӕндуй. Сӕ фарсмӕ цы хӕдзар ис, уый банымадтой кӕлӕддзагыл. Цӕрджыты ӕндӕр рӕттӕм федералон программӕмӕ гӕсгӕ раивтой. Куыддӕр дзы цӕрӕг нал баззад, афтӕ хӕдзары алфамбылай фӕзынд сӕрмагонд техникӕ. Цӕрджыты зӕрдӕмӕ ацы хъуыддаг нӕ цӕуы, тӕрсынц, арӕзтадон объект дзы кӕй фӕзындзӕн, уымӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ам бирӕуӕладзыгон хӕдзар амайын куы райдайой, уӕд ӕрмӕст санитарон ӕмӕ зынгсирвӕзты домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтдзӕн, уый диссаг нӕу, фӕлӕ ма уыдзӕн цардӕн тӕссаг дӕр. Мӕнӕ нӕ хӕдзари уаг ка е ба уотӕ ма уотемӕй дӕр еу мӕнкъӕй гъӕнӕджийнӕдтӕй ма ес. Ма ма си змӕлд ку рцӕуа, ес устур техникӕ косун ку байдайа, гье уӕдта бунтондӕр ӕвӕджи нӕ фатерити гъуддаг хъӕбӕр лӕгъузмӕ рацӕудзӕнӕй, ихӕлдӕр цӕудзӕнӕй. Ма гье уобӕл тухстӕнцӕ мӕнӕ нӕ адӕм, мӕнӕ винетӕ ӕрӕмбурд ӕнцӕ гасӕй дӕр ма сӕ фӕндуй. Ечи зиндзийнадӕ куд бахъӕрта нӕ хецауадӕмӕ ечи гъуддаг, ма фӕккӕсетӕ ечи здӕхайдӕ. Арӕзтадон компанийы куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй дзы ныртӕккӕ куыстытӕ нӕ цӕуы. Вы представители какой-то строительной компании Да, или, да? у нас договор аренды этого участка. А что за строительная компания, можете сказать? ВСП-3. И вы расчищаете, а потом что здесь будет? Пока этот вопрос не решен, пока расчищается, и остальное занимается документацией. И здесь еще неизвестно, что А здесь получается построить по градостроительному плану, какая этажность, что и пока этот вопрос. Кӕлӕддзаг хӕдзары алфамбылай цы фӕзуат ис, уый горӕты администрацийы бӕрны ис. Уым куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъуыддагмӕ сӕ цӕст дарынц. В настоящее время Ныртӕккӕ арӕзтадон компанимӕ ис зӕххаццоны райсыны бадзырд. Фӕлӕ дзы арӕзтадон куыстытӕ райдайы, уый бар ӕм нӕй. Уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ ӕрлӕууын кодтам. Забор ногӕй аивӕзтой, техникӕ дӕр ракодтой. Административон-техникон инспекцийы хайады кусджытӕн бабар кодтам, цӕмӕй ӕнӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕй арӕзтадон куыстытӕ конд ма цӕуой. Администрацийы нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй зӕххы хаццоны гӕххӕттытӕ пъланмӕ гӕсгӕ конд не сты. Объекты фӕзуат у 1000 квадратон метрӕй фылдӕр. Бадзырды та нысангонд цӕуы къаддӕр фӕзуат. Зӕрдӕ ӕвӕрынц, цалынмӕ хъуыддагмӕ бӕстон ӕркӕсой, уӕдмӕ куыстытӕ кӕй нӕ райдайдзысты. Фӕлӕ цӕрджыты ныфс ис, зӕххы хай уыдонӕн кӕй ратдзысты, уымӕй. Фӕнд дзы кӕнынц сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз ӕмӕ кӕрт саразын. Уыдон сӕ ӕнӕмӕнг хъӕуынц. Пхалгаты Светлана, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон залы ацыд цыргъзонд ӕмӕ ӕрхъуыдыджынты клуб «Алани» ӕмӕ фыццаг ӕвзарӕн къӕпхӕн. Сӕ тыхтӕ дзы ӕвзӕрстой 12 командӕйы. Се ппӕт дӕр сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты иугонд командӕтӕ. Адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой ӕви нӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Нӕ республикӕйы цыргъзонд ӕмӕ ӕрхъуыдыджынты клубы архайджытӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон институты концертон залы сӕмбырд кодтой, хъазӕн ӕмӕ худӕн ныхӕстӕ чи уарзы ӕмӕ ӕмбары, уыдоны. Лига Алания-йы бацархайыны тыххӕй тох кӕнынц 12 командӕйы. Сезон райдыдта, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ногдзинӕдтӕм. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ацы аз хъазты бацархайын бафӕндыд бирӕ ног командӕты. Кӕд нырма хӕрз ӕрыгон сты, уӕддӕр тырнынц хуыздӕр суӕвыныл, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый сӕ къухы бафтдзӕн. Командӕтӕ иууылдӕр тыхджын сты, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕной, уый тыххӕй ног архайджытӕ ӕрхъуыды кодтой ног хъӕлдзӕг радзырдтӕ, темӕтӕ, уымӕй уӕлдай ма сӕ командӕты дӕр схуыдтой худӕгнӕмттӕй. Нӕ командӕ схуыдтам Бенедикт Камбербэтченда. Мӕнмӕ гӕсгӕ цас ӕнахуырдӕр у командӕ, уас адӕмӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр уыдзыстӕм. Адӕмы хъӕлдзӕг кӕныныл архайӕм, ӕмӕ нын уыцы хъуыддаг уайы. Фӕнды мӕ, цӕмӕй раззагдӕрты хсӕн уӕм. Цӕмӕй нын бирӕ бантыса, уый тыххӕй та хъӕуы хиуыл кусын. Архайджыты хсӕн нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты иугонд командӕты дӕр чидӕр абон фыццаг хатт рахызт сценӕмӕ, кӕмӕндӕр та ацы хъазты сси уарзон. Сценӕйыл архайынц фӕлтӕрджын юмористтӕ дӕр. Се хсӕн Багаты Хетӕг, Агайты Эльберд ӕмӕ ӕндӕр зындгонд адӕм. Ерысты архайджыты хыгъды не сты, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнын алкӕддӕр сты цӕттӕ. Нет, стоп, вообще не похоже. Больше похоже на Медведева. Ну правильно, Медведев это пародия на Путина. Эльберт, вы очень плохой пародист. Ничего подобного. Хъазты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Алания-йы лигӕмӕ бахаудысты фараст командӕйы. Ацы лигӕйӕн у фыццаг ӕвзарӕн къӕпхӕн. Дарддӕр ма сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цыппар хъазты. Ӕмӕ традицимӕ гӕсгӕ цы командӕ рамбула, уый абалц кӕндзӕн Сочийы фестивальмӕ. Бирӕ домӕнтӕ сӕххӕст кӕнын сӕ хъӕуы, фӕлӕ фӕсивӕдӕн сӕйрагдӕр у адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнын. Худӕг ныхӕстӕ ӕрхъуыды кӕнынӕн та цыргъзонд ӕмӕ ӕрхъуыдыджынтӕн баззад хӕрзгыццыл рӕстӕг. Пелиты Сабина, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв.